Sa ni aw. Tuipi ngei a ka ding a, lam ka gal en le, tuipi ngei ah tembaw khat a khawl in mu ing ei. Amaute a dawn dingin a lawmte tampi om ve. I teng tawh kikhen lohna vantung hong phawksak ei. Inn lam ka zuan ding Zion tembaw tungtuangin, gal khat pek ah meilum lakah a tang ka galmuh ta. Tembaw khawlna ciang dong hoihtakin ka tun matengin, vantung mite aw, kei hong kha aw. Ka nu in nunna huihpi thuakin hong paisan khin zo a, tawntung mun hong pi dingin Honpa neiteh hong ci. Tun ka telsiang khin ta hi. Kei zong tua mun lam ka zuan ta. Ka nu in galah hong ngak hi. Nui kawm hong dawn ta ding. Inn lam ka zuan hi. Zion tembaw tungtuangin, gal khat pek ah meilum lakah a tang ka galmuh ta. Tembaw khawlna ciang dong hoihtakin ka tun matengin, vantung mite aw, kei hong kha aw. Ka nu in nunna huihpi thuakin hong paisan khin zo a, tawntung mun hong pi dingin Honpa neiteh hong ci. Tun ka telsiang khin ta hi. Kei zong tua mun lam ka zuan ta. Ka nu in galah hong ngak hi. Nui kawm hong dawn ta ding. Inn lam ka zuan hi. Zion tembaw tungtuangin, gal khat pek ah meilum lakah a tang ka galmuh ta. Tembaw khawlna ciang dong hoihtakin ka tun matengin, vantung mite aw, kei hong kha aw. Vantungah inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding, tua ciang bel ka khualzin thun bei ding a tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ning. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Kei ah ka hih thil thial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen diam. Ka lutung te ziahziah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam. Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei ah ka hih thil thial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lam en na mi kim in hong theihpih le uh sing maw? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing, van mite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam. Pasian tatun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei ah ka hih thil thial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Tuni takin pawlpi sungah ahi Upa Joseph Pau i sanggamnu nusiatna hangin pawlpi min tawh hehnep thapiakna hun khat a nei thei ding ihih manin i biak Pasian tung le mi pai hehnem dingah pai mipite tungah lungdam hang ci-in lungdam i kiko zaw hi. I hun paidan ding ken tawm kong zasak dinga, biaksapna Lai Siangtho kong sim dinga, tua kong sim khit ciangin hunap thungetna keiman kong nei dinga, tua khit ciangin inntek lam pan hunawng le la khawng ahi zong mate gen nop bangbang hun khat i hong to dinga, tua khit ciangin lamakaite in la an telin la khat sa in inntek a ding a huampi thungetsakna Sia Khai Boih in neihsak dinga, amah hehpihna zahtakna tawh amah i cial hi. Tua khit ciangin hanthotna tawh tham pia ding siapa mate, siapa a sam pah hi in, siapa man khit ciangin hun zawh lungdam kohna, siama Cing Kheng pai. Siama Cing Kheng in neihsak leh ci-in tua danin a paito hi ni maw? Hin Lai Siangtho mun khat sim ning. Job a lian 11, a neu 16na le 17na kong sim ding hi. Na lungkhamna teng veng dinga tui khang pak bangin na phawk nawn kei ding hi. Tua ciangin na nuntakna sunsangin tangzaw dinga, nuntak lungzin pen hun sunsangin tangzaw ding hi. I simkhiat a nungta kammal tuni a dah a kap mate, Upa Joseph Pau te innkuan hitaleh a u a naute a dingin hehnepna Lai Siangtho kammal hong hi ngiat ta hen. Hun apna nei ni. Itna hehpihna tawh a kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, nangman aw, Upa Joseph Pau i sanggamnu Nu Bawi nunglaksakna hangin aw, hih lai munah Topa pawlpi mi ahi thei tengin Topa hehnep thapiakna, hehnep tutpihna nei thei dingin hun pha khat nung piak kik manin lungdam ung. Pa Pasian, hih hun sungah nangman a kingel ding hun le vaite khempeuh ah Topa nangman thuahpih in na, na Kha Siangtho hehnepna ngahsak ngiat ta in. Ka hunte uh Topa Pasian, a patna a laizam a tawpna dongin ngualzawhna nung muhsak ding uh din, hunte khempeuh sihna pan ngualzo a thokik Nazareth khuami Jesu Khrist min suangin thu ngenin ngah ung sang kong biak Pa Pasian aw. Inntek lamte a sam hi pah ni maw? Inntek lam pan cina kei pe hong dim mai ni maw? Bang pan ci le amau teng la, naute la, amau la a neu le hi lam hong tung in ciang a ni khong pen amau tong tua pia tel ko lo ciang maw? Tua mah bangin tua teng ngen nuam in a masa in a, pawlpi, ZCC pawlpi, siate le pawlpi mite khempeuh tungah lungdam hi ci-a tua ci phapha nuam in. A bang hang ci tua pen thum vei, li vei na hi ding mete khia pen. A masa in a Kentucky, Cincinnati a om laitakah ka sungpipa hong nusia laitakah Sia Paupite, pawlpi Sia Paupi le U Khawmte, hi zong pawlpi upate ki hong kician nawn lo maw. Pa Tuante pawh hong tawh, Pa Paute pawh hong pai a tua khat vei. Innkuanpih nu i a pa maw, si laitakah khat vei tua, hi teng tuni le 13 ni, hi te a hong tung ciangah ka nu hong nusia, tua khat vei. Tun tua khia ciang ka nau a neu pen khat vei, thum vei tua ka u Bawi maw, li vei, hi lai ciangah a kei a teng vive tam zaw ciang maw. Tua ciangah hi a siate le pawlpi khempeuh tungah ka lungdam mahmah hi ci-a tua ci, a ci nuam phapha nuam in. Tua in a tun ko, ka u Bawi cihna ko innkuan pen, ko unau sagih pha maw. Unau sagih pha in a, ka u Bawi pen amah a thumna. Tua ciangah kei tungah khat om lai, Zangkong mi mene a om maw, tua kei ciang kei in a, a neute la amau pai khin ta maw. Tua ciangah tu laitak pen ko ka u nuam le kei kan toi a ka u Bawi amah hong nusia ciangah kei hong ka mang sung kua pen, oi, ei, u pen ten pai masa ding cihna, ute pai lo na, ei a neu lam te mah kipatpat ci cihna maw. Ka ciam ni zel mah bangin a hianga Pasian in deihna khat a nei mah bangin mete Pasian tungah a kicidam a Pasian in hong la toi ciangah Pasian tungah zong lungdam hi, amah zong, ama kha zong mete, vantungah a ki-om ni hi ci-a tua zong ngen nuam in. Tua in a ko, ka u Bawi pen, amah ka u kei tungah a thumna maw, amah ka u a thumna ahi mah bangin, a pasal pen Kawlte tawh kiteng maw. Kawlte tawh kiteng in a, Kawlpi a themvei om in a, tua khia ciang amau Zangkong a tuak sun a, Zangkong a om in a, Zangkong pan amau i a nasepna pan amau Mawpi lamah tai in a, tua a tung, Zangkong a tung ni pan kipan mete, a Carmel AG Church ka amah tua tengah member lut in a, tua teng mah maw tu a sih dong a, tua tengah amah pawlpite tawh kilem kawm a amah tua a ki-om hi. Tua mah bangin pawlpi a masa Sia Bia Sia Sum ci-in ah kei hong, a minpi pen tel lo, dong man lo in ah Sia Sum pen Covid lai a hong nusia in ah tun Sia Mang Pu ci, tua zong sanggampa kiang dong man lo, a minpi zong tel lo i ciang a, tua pawlpite in amah hong vui ding hi. A lawmpa pen Kawlte ahi mah bangin amau zong khauh pai pua maw. A makpa uh zong a khauh pai pua, amau Buddhist te mah in ah, amau zong ei le ei Christian lam khawm e a ki-ut meh lo. Tua mah bangin sanggamnu la a piangthak ahi mah bangin pawlpi sung khawm zong panmun teng pen tuni a sih dong a maw. Amau zong president mah a kisem a, Sia Sumte tawh mah pawl tu a sia a sih awk ciang a zong, Sia Mang Pute tawh mah maw, tu dong a amau zong a kisem khawm a, hi bang a, mate hong nusia, hong nusia na pen a dang zong hi khol lo in ah, 2022 maw, 2022 a, mang a kha pen tel nawn lo in ah, amah i nawi kinsa maw, nawi kinsa om in ah, tua nawi kinsa pen zato pai a lak, na kisai ciang a zato pai a lak in ah, siavuante in, bang ci na ci leh, nang a pen bangmah lauhuai na om kei, bangmah ci leh na nuam na ci, tua ci leh ka u pa zong tua dam ding na ci leh la hong ansak in ci na, tua teng tawh hong at ci na, tua tawh hong dam. 2022 pan 23, 24 tu kum June kha sungah pen amah i tuap maw, tuap sungah pen tui om ci na, zato a pai kit in ah, zato a ten tua siavuante in tua tui pen hong lasak in ah, hong lakhia awk ciang amah zong, bangmah ci leh ka pumpi sungah pen bangte om na, kei nidang a ka nawi kinsa za om na, tua teng tawh ci a check up sap leh amah i a nawi kinsa pen, amah pen, bang ci na, a gui om em maw. Cancer pen amah nam nih nam thum khawng om dan a hong ngen in ah, tua pen amah pen bang ci na, a kisuk zaw dan ve maw. A gui om dan in ah, pawlkhat khawng pen cancer ahi hang bawk in ah, a thau om bawk, tua pen at leh pen amah dam. Tua ka u a pen amah at khin awk ciang a siavuante zong bang ci na ci a, nang a pen dam le ni hi, bangmah patau kul kei ci na. Tua hong ngen ciang a amah zong, oh, tua ci leh la, lungdam e ci na, Topa tungah lungdam koko a, pawlpite tawh kilem koko a, amah zong gospel khawng pai koko maw. Ci dan in ah, tua tu kum sung pen, Pasian i deihna hi bak in ah, tua pen amah i tuap sungah, tui hong la in ah, tua khit ciang a medical check up ciang a tua pen amah i a cancer pen atna pen, a ummawh dan hi lo in ah maw, siavuante hong ngen dan hi lo in ah, amah i a gui mate, bang ci na, a mit mate tua pen, a pai kawikawi dan in ah maw, tua dan a hong pai kawikawi ciang a, a ngawm, a awm sung te mate a pek a dim man ta e, a dim ta e ciang a mate kitan nai nawn lo maw. Amah zong na kisai ciang a, tuate, tua zong khan zo nawn lo in ah, bang ci na, a lungtang zong sat zo nawn lo ciang tua teng tawh pai suak hi ci a tua hong ngen, tua teng hi, tua mah bang, no teng hi bang a, kei lah, lumuye, lumuye lah kei pha zo lo. Mi a kong lah kei pai zo lo, ka nasep tawh kibuai den kei ciang maw. Hi dan a no i hong it, hong ngaina, no i hi dan a hong omnate ka muh ciang i mate, ka lungdam peuhmah hi. Bangmah ci leh, no teng mah hi bang a hong i vanvan ciang a kei hong, ka cih dia zong thei lo maw. Tua bek hi lo a tuni hiah ka sanggamte ahi, ka pu ahi zong, ka pu Siante ahi zong, ka pu Siante innkuan in zong hiah, ka nuno ahi hiah, Nu Ciang Buai maw, Nu Ciang Buaite innkuan ahi zong hiah sanggampa Khupite in bangmah ci leh ko hiah hong pai mi hong pai khempeuh tungah ko hiah, nena dawna hong pia nuam hi ci in ah, tua hong ngen hi ciang kei hong, oh, bangmah ci leh lungdam hi, pute le sanggamte, nunote aw ci in ah maw. Tua zong hong nepihsak in, bangmah ci leh note maitang kimuh ciang a kei hong tha kingai, kei hong ka lung tu kum pen, ka lung pen themkhat pen kineuneu pian ne maw. Mihing pen seng i om in ah, Sagih pen bangmah ahi lo pi kua maw, tun en le cin li khawng pen cian ta hi maw. I om lai khawng pen sagih pen tam kisa hi na, do re mi fa pen khat pet kisa pi maw, do re mi fa so la ti do, do pen cia om lo bek in ah. Ahi hang tuate pawh pen bial khat zong zo lo maw. Ahi hang thembei sungah mete, mitphial sungah pen kimangmang in ah. Ahi hang a bang cia, i a ria mete tampi taka etteh uh hi maw. Tua pen kia ria pen Pasian i hong sinsakna hi cia tua zong ngen pahpah nuam in. Tua teng ci phot in, ko innkuan sungah pen keimah hong dim mai cia maw, tua teng hi bak hi, ko innkuan tawh kisai na maw, ko tawh kisai na lungdam ei. Ka u Bawite pen amau ta mate, ta nih bek nei. Ta nih neina, pasal khat le numei khat. Pasal pa pen 2022 maw, Malaysia ka paisak in ah, a tapa pen hiah Malaysia a om in ah, amah zong ei mi lak khawng pen amah zong ut khol lo ciangah Kawlte lakah paipai ciangah a Kawlte tawh mah kiteng maw. A tanu a neu pen, a nihna nu, numei pen tu dongah Zangkong ah maw, a nu le pa tawh om khawm hi. Amau zong tanu, tapa khat le tanu khat om hi. Sorry taktak hi, tua zong ngen man lo. Lungdam ei. Jesu an bang hong itna pa lam bang vak zai la sa ni. Thangvan in tang nuam thiang nun nuam ko a ding ko bang lang hi. Thangvan dawn i tun ciang deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni Topa. Thangvan tuang lam i zui laitak zai tha tawlna om ding hi. I zong i pai khit ciangin a zai tha tawl om lo ding hi. Thangvan dawn i tun ciangin deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni Topa Jesu i phat ding hi. Zang ni suasim i um ding a, limbel sawl i leng ding. Saumang nunnuam kuam bang luah nang, kuam bang luah nang, kua bang hi lai ngai khua a. Thangvan dawn, thangvan dawn i tun ciangin deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni Topa Jesu i phat ding hi. I mainopna lailung, i mainopna lai lungdamna va bang I vekpi in ah thungetna nei khawm nuam hang in ah, i vekpi in ah i omna ciat pan ding to ni maw. In ah papa hong gen teng ahi zongin ah, Nu Bawi in ah a nutsiat a innkuanpihte tungah a tuh khaici Topa in ah ama nungah hong po ngiat a, innkuanpihte a dingin ah a lamdang na kikhel napi hong suah ngiat nadingin zong thungetna phawk lai ni maw. I vekpi in ah thungen khawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian, nong itna, nong hehpihna, nong angvannate kicingin, Topa Pasian, tuni in ah Topa, Nu Bawi nuntakna, Topa Pasian, leitungah Pa Pasian, kum hih tan ciang hong nungtasakin nuntakna hute hong kawmin, tu-in ah Topa leitung nuntaknate panin ah Pa Pasian, nangma kiangah hong laksakin, Pa Pasian, a hun nunungte ah Topa, hih bangin ah hunte nong ngahsak kik manin zong ka nuam uh a, a diakin ah Topa Pasian, Nu Bawi in Topa, nangma ading nasepnate ah ahi zongin, innkuan sungah Topa, a diakin a pasalte, a tanu a tapate le kim le pam ah Topa Pasian, milim bia tuamtuamte lakah Pa Pasian, a tuh khaicite Topa nangman hong posak ngiat inla, amau nusiatna hangin ah Topa, amau innkuan ading, a dam laite adingin ah Topa, nangma hoihna a muh ngiatna uh hong suaksak ta in. Pa Pasian, leitungah nuntak hun sungin ah Pa Pasian, nuntakna ko a ahih loh lam le hong nei khat a om lam ahi zongin, Pa Pasian, nangmah a nungta taktak Pasian na hih lam hong tel ngiat nadingun, a nutsiat a diakin ah Topa, a pasal, a tanu tapate le Topa, innkuanpih sanggam tuamtuamte khempeuh adingin ah Topa, khatvei thu kong ngen uh hi. A lamdang takin a thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, na tanu pulakkhiat kammalte tuamtuamte, thu le la tuamtuamte khempeuh ah Topa, nangman khaici bangin hong posak ngiat lai ta in. Tuni takin ah Topa Pasian, hih takah Papau nuntakna ahi zongin, Nu Mary-te, Sungbawite, Sangsangte, Vanpite innkuan teng le kim le pam ah u le nau, beh le phungte, a dahkap mite, Pa Pasian, ZCC Columbus pawlpi min tawh Topa, kihehnepna, kithapiakna hun nuam nong ngahsak manin ka nuam uh a, hih hunte sungah Topa Pasian, kote kihehnepna, kote i Topa panmun lakna in ah kihehnepna cingtak cing zo lo ahih manin, nangmah mah in Topa, a dahkap mite tungah Pa Pasian, nangman hehnepna hong piaksak inla, a khituite uh hong nulsak ta in. Pa Pasian, Nu Bawi a phawk simun, Pa Pasian, nangman na tate nuntakna sungah, lungsim ngaihsutna sungah Kha Siangtho in ah na hopihsak ngiat in, itnate Topa ngah ngiat in, hopihnate ngah ngiat in, nangma kiang pan kha thathakte ngah ngiat in ah Topa, nangma hoihnate a muh ngiat nadingun na tate nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Pa Pasian, nuam ung ei, tuni-in hih bangin ah Topa hun ka zat laitakun a diakin ah a luanghawm tawh Topa Pasian, zan ciangin ah Topa hun bawlna tuamtuam le vai tuamtuam zong nei ding uh ahih manin, hihte khempeuh zong Topa nangmah kong ap uh a, khuahunte hong hoihsak inla, kim le pam pan a pai ding u le naute a kipan Topa Pasian, gam tuamtuam ah, mun tuamtuam ah a dah a kapte, khitui luang, tui luang mite, a khasia mite, Topa nangman hehnepna hong piaksak inla, o, vaksuk vaktohnate ah nawngkainate om het lo, o, vai khempeuh a ven siang dong, a man siang dong ciang mah hunte nuamtakin a zat theih nadingun zong khuahunte a kipan vai khempeuh ah nangmah mah in hong gelsak inla thupha hong piaksak lai ta in. Tuni-in ah Topa, na nasempa ka siapa uh tung panin zong nangma kiang, nangma kammal tawh Topa Pasian hanthotna, thakipiakna kammalte za lai ding ka hih manun, Topa Pasian, a dahkapte ading ahi zongin ah, tuni-in hong pai mite khempeuh le Pa Pasian, online pan a za lai ding dahna, kahna, khitui luanna tuamtuam tawh a om mite adingin zong hehnepna hong hisak ngiat lai ta in. Ka neih le mabante khempeuh nangma khut kawm a nei sungah Jesu min tawh apin hih thu teng kong ngen uh hi, nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kha le, tuni takin ah Nu Bawi, Pa Joseph Pau i unu, Nu Bawi nusiatna hangin ah a dak kuante hehnepna hong pai. Eite khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Nu Mary ahi zongin ei ah Sungsung, Sangsang, Vangpite, no nute teng zong thupi sa ing ei, thupi sa ing ei tuni. Hih bangin ah no innkuan in ah dahna na tuah laitak uh in ah, hih banga tua khawm a mah tawh, pa uh hih bangin ah thupi nget man zong thupi ing sa ing. Tuni takin ah i lungngaih khop dingin ah, dena Pa Joseph i cih mah bangin ah kum 57 cih pen moi mahmah lai maw? A neu lam pan hong kipan ci-in ah, ama deih dan, u lam pan pan le deih a lungkim za ding dan hi-in ah. Lai Siangtho sungah la om lo hi, leitung upadi zong om lo maw kei ve. Ci khan phoihsi pong upadi zong om lo ei maw Joseph. Tua hi-in ah Pasian in leitungah mihingte hong bawl in zong hong dot lo mah bangin ah hong lak kik tak ciang hong dong lo hi cih i theihsa hi-in. Ahi zongin ah zi khawng i neih tak ciang zong a u lam mah pan nei, a bantak i nei leng lem zaw tawh kibang maw? Numei bang hei lo, a u pen mah pasal nei masa ding cih dan in ah leitung i nuntakna zong tua bang dan hi leh, mihing lam pan i lung a kim zaw leh zong, a kilawm zaw dan ding in ah, kingaihsun in ah, ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah sihna i cih pen ni khat ni tak ciangin ah ei leitung mite i manawh vive ahi mah bang, a neu pen, a zawng pen, a hau pen, a lian pen ahi zongin ah i hun nun, i hun, i thumong kibang ahi mah bangin tuni in ah Nu Bawi nuntakna hong tung hi cih tua a masa in ah i theihsa ban ah kiphawksak nuam ing. Zan in ah, kei zong ka zak tak ciang ka delh leh Joseph in ah, Global Rapture pen 2038 ciang Rapture hong tung ding kigengen ve, na zong nai mahmah ta dih ve. Tua ciang bek lamtek leng si lo in ah len tu khong nop tuak zaw lo maw? Ci-in ah kiholim in ah, Joseph in bang tua i si ahi zong Rapture zong hi a dih bang kilamdang dih a ci-in ah. Tua zong bang bai zongin ah sihna i cih pen mihingte in a ki-ut lo penpen hi ta se mah leh Pasian in ah Adam le Eve tungtawn a a kammal leitungah mihingte khempeuh tungah tangtung ahihna, tuni in ah zong a thakin ah mu hang a, a man bel khut meng kuai zangzang in maw? Hi-in ah mihing lam pan haksa mahmah ding hi maw Joseph, ahi zongin ah na neih Jesu Pasian i na sungah a hong piak, a hong koihsak ahi, nang tha hong pia ding, nang le na innkuanpihte, dak ka u le nau a kuamah peuh tha hong pia ding a, Jesu in ah van a kah khit ciang a hong sawl hi. Kha Siangtho in ah thatang dim ta hen, hong hehnem hen, Tuni tak a i lungngaih khop ding Pasian kammal Lai Siangtho Johan a lian 11, a neu 11, 17 panin ah 27 ciang ci ni in ah, Johan a lian 11, neu 17 pan 27 ciang ci ni in. Jesu a tun ciangin Lazarus a kivui zawh ni li a phak khitna thu a thei hi. Bethany le Jerusalem kikal tai nih bang bek kigamla ahih manin a upa uh Lazarus a sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Jew mi tampi zong hong pai uh hi. Jesu i a lawm it mahmah Lazarus a sih tak ciangin ah Jesu pen ni nih ngak hithiat lai. Ni nih. A taktak hih Bethany le Jerusalem le tai nih bek hi napi leh tua hun lai lampi zong lem tu hun tawh kikhai mahmah dingin ah, gentehna Lai Siangtho siamte a gen tak ciangin ah tua thupuakte ni khat bang sawt thei ding. Tua tak ciangin ah Judah mite in amau ngeina khat na na nei. Mihingte si uh ciangin ah ni li sung bang a kha in ah a luang ompih zong hong hing kik thei mai tak hi ci upna nei mawk ve. Piancil lian 27 a neu 41 ah en lehang Isaac a sih tak ciangin Esau le Jacob te ahi zongin ah, a nu Rebekah ahi zongin ah amau lametna khat na na nei kiukiau lai. Amau ngeina tawh kizui in ah bang hiam cih leh a pa uh Isaac a sih tak ciangin ah amau khuangaihna, khasiatna, maw, lungmanna, dahna, tua tawh kizui in ah kahna damdam a hong pai in ah ni li a cin tak ciang bel oi cih dan khat in ah a lungsim vuah tua dan amau ngeina tungtawn a upna nei mawk uh hi. Nidang lai in maw, Kawlgam pan khang i man in Kawlte in ah ziat lecin ni sagih ngak in, Zomite bel tun damdam in ah i tenna i khankhiatna tungtawn in ah zong kilaihlaih in cin ah nidang kei theih ciang bang ah kha khat bang sawm kigiak pikpek maw. Sawm kigiak in ah bang hang hiam cih leh tua a upna uh ah i pu i pate upna bang na na bang khawng hi thei hiam cih leh a kha vakvak, kha lang cih upna nei mawk hi ve. Upna nei mawk. Tua pen nidang a lawki hun lai a upna hi. Ahi zong den ca hun man ciang kikum ni ci leng zong i gen khop ding hun khat om kha ding ahi ve. Lawki hun hi kei vo, zan mahmah in ah tua dan om pio cing i gen khop ding hun khat om kha ding. Cihnopna i CSR na na teng in ah i pu i paten ngeina tungtawn, tua ngeina i cih pen upna pan a hong kipan hi. Um i ciang a tua pen ngeina hong suak hi. Ei tapidawte ngeina i cih zong i upna pan a ngeina dan hong suaksuak na na hi. Tua dan mah amau zong ni li khit tak ciangin ah a kha bel a luang nusia in ah paisan taktak ding hi cih upna nei uh hi. Jesu in ah a zak ciang thakhat a delh pah lo hi. Ni nih na na ngak hi thil. Na ngak in tua tak ciangin ah ni li a phak khit ciangin ah aman hong delh in ah Jesu hong paina thu Martha in a zak ciang, Martha in a zak ciangin Jesu hong pai ciangin hong delh pai in ah, na na dawntuah pai. Mary ahih leh a inn mah om lai hi. A inn ah om mawkmawk hi lo. Lengla zong om mawkmawk hi lo. A ngeina ngiat vua kitutpih. America zong i tun tung pen ei pawlpi bang a zong, beisa i zak ni nitak pawlpi in ah biakinn ah i zat mah maw, inn mah tu. Pawl cin semsem tak khol te le kizak kei mahmah tawh. Ngeina hi maw kici in tek lungkimna i theih theih bang in ah, tua tak ciang a, khatvei lah a ni nihna WM te makaihna, ahih kei leh YM te makaihna ci zongin ah ni nih bang hi. Ahi zongin ah damdam in ah update toto ni khat cih. Tua danin ah i tenna, i omna khua-un luanzia tungtawnin ah zong a ki-update toto suak in ah, tua pen ngeina thak hong suak mikmek hi. Tua ahih manin zia hun lai-a Judah mite in ah na na tutpih, Mary na na tutpih. Bang hang tutpih? Amau ni li ngak hi. Ni li ngak. Ni li a cin tak ciang a, ei, taka kapsan pan lai dan hi. Bang hang? A kha in a luang nusia taktak ta hi ci. Confirm dan hi. Bangmah kilamdang nawn lo ahih ciang. Tua ahih manin tua laitakin ah Mary ahih leh inn ah om in ah lengla do in a om. Martha in Jesu kiangah ahi, Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah a om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong piak ding ka thei hi, a ci hi. Topa aw, nang om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin zong, tu nangawnin zong, amah upna khat hi tua zong maw. Tu nangawnin zong na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding hi cin ka thei hi. Martha in a upna, Jesu i septheihna, Jesu a upna teci a pang hi pah hi. Jesu in na u hong thokik ding hi a cih leh, Martha in ni tawp ni a thawhkik ni ciangin hong thawhkik ding ka thei hi, a ci hi. A upna, a kampaukhiatna le a kampaukhiat masak le a nihna kilamdang hi. A masa in a bang hi a, tu in zong, tu nangawn in zong na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding hi ci ka thei hi. A nihna bang ci? Ni tawp ni a thawhkik ni ciangin hong thawhkik ding ka thei hi ci leuleu. Upna nih Martha in nei hi. Tua ciang Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Amen. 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 Hih Lai Siangtho tang, Lungdamna Johan lian 11 neu 25, tukum i ZCA khawmpi a thubulphuh ding hi na. Tuni in ah i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Kei hong um mi peuhmah, hih leitung pum, leitung nuntakna a si hangin a kha nungta tawntung ding hi, nungta ding hi, ci-a Jesu in ah a genna hi hi. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam a cih ciangin, ka um hi Topa aw, leitungah hong pai ding Pasian Tapa Khrih na hihna thu ka um hi, ci-in a dawng hi. Amen. Tenin ah Pa Joseph in a gen hi. Ka u in vantungah i Pa ang a tung khin ding hi ci. Halleluiah. A u i upna man na theihpih. Lungdam huai sa mah. Lungdam huai sa mah. Tuni in ah Nu Bawi, Nu Siat tungtang a masa in ah i lungngaih khop ding leh ka lungsim hong sukha mah bang hiam cih leh, a pasal Buddha bata ahihna tungtawn in ah, ama nuntak sungin a pasal thu-um mi suak zo lo ahih man tua ka lunghimawh mahmah hi. Sawltak Paul in na na gen hi. Upna kibang lo van puak khop lo ding na na gen hi. Ka lungsim sukha mahmah. Tapa khat le tanu nei in ah, tuate in a tate, a tute, a pasal a dingin ah i phawk hunhun in ah thu ngen ding hiam? Nu Bawi ahih leh a uppa Pasian angah hong tun tung khin dingin ah lamen hang a, ahi zongin ama pumphel lang a nungta Pasian a um nai lo. Pasal a ding ahi zongin ah, tate, a tute a dingin ah thu i nget ding tua thupi mah. Tua ahih manin ei a dam laite in, a diakdiak tuni tak bang khangno nungak tangval bel hong pai kei ven. Sawltak Paul in a gengen tua hi. I zi ding, i pasal ding, i thupite mah a cih. Bang hang hiam cih leh upna thu i cih pen, nidang zong biakinn ah gen ngei khin hang a, sungah Pa Kap Mung hiam aw khat ziang dingin ah bang kaito ngei khin maw. A mu a za dan i tel pol ding ci-in ah, a nuai pana a tung kaihtoh haksa hi. A tung pana a nuai a kaihsuk pet ol zaw hi. Tua ahih manin ah i thupite mah i tenpih ding, i thupite mah tawh leitungah pumkhat suah ding. Sawltak Paul in ah Korintu pawlpite tungah a gen thu tuni in ah a thakin ah ka phawk a, bangbang ahi zongin ah U Bawi, Nu Bawi in ahih leh a uppa amah a nei, amah a gumpa, honpa Pasian angah tung khin a, i lungdam hi, lungdampi hi. Ahi zongin a pumphel lang a pasal le a tanu, a tapa le a tute a dingin ah leitung a nuntak sung tawntungin ahi Nu Bawi kiang, Nu Bawi i tunna ding. A tate in ah, a tute in ah a nu kiang a tunna ding, a pi kiang a tunna ding, leitung nuntak sung ngeingei in ah a nungta Pasian a theih ding uh, a up ding, a san ding uh, tua pen tuni in ah ei tapidawte in ah, Pa Joseph Paute innkuan i it leh Nu Bawi i innsung bangkua vai, tuni in ah thei i hih manin ah thungetna phawk ding, tua a thakin ah kiphawksak nuam hang. Amen. Te naute, leitungah innkuan i hih mah bang vantungah zong innkuan ah i kim ding. Tua sangah thupi zaw om lo hi. Tua sangah thupi zaw om lo hi. Tua ahih manin ah thungetsak ding hi hang ci. Eite na hih leh mihingte lungsim hei thei khang. Ahi zong a hei thei Kha Siangtho in na sem in ah vantungah a zi tawh, a nu tawh, a pi uh tawh kim takin a tun kim nadingin ah ka thu ngetsak ni cih tua a thakin ah zong kihanthawn kizawn nuam hi hang. Te naute, tuni in ah i lungngaih khop dingin ah Martha upna nih. A masa in ah bang hiam cih leh, tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian hong piak ding ka thei hi. A nihna, ni tawp ni-a thawhkik ni ciangin hong thawhkik ding ka thei hi ci leuleu. Pasian thupha tawh ei Zomite i background ciang en lehang, Khup Topate, Carson Topate, ciangin ah Dr. East te, Dr. Johnson te, ahi zongin ah a hun zui in ah sangmang i Zogam ah hong tung in ah, Kawlgam ahih leh Sia Judah Tan. Judah Tan. Hi in, tua tak ciang ei Zogam ah i mi masa, i sia masate tungtawn a khanlawhna zong hun zui in ah hong tung in, ahi zongin tunin ka gen nop thu in ah, Zomite in ah kum 100 cinna, tapidaw i sawh zah kum 100 cin pawi kham khin hi a. Ahih leh i upna hi leh, i pawi khamte thu tuam khat cin hi. I upna, tuni Malta dan upna nih bek i nei hiam? Thum li nga bang a phakna mel kithei lo hi. Khatna ah, a mi nangawnin zong ka gen theih ding hon khat om in ah, Mahangte pau le predestination ci. Pasian in hong sehsa hi, hong gel, a gelsa vive na a pai hi. Vantung gam a tung ding, ahih kei leh hell a tung ding, ahih kei leh gum ngah ding, leitungah a hau ding, a zawng ding, a pil ding, a siam ding, pastor sem ding, kumpi sem ding, engineer sem ding, siavuan sem ding, Pasian in ah a sehsa hi ci a upna a nei om mawk hi Khristiante. Tuate in bang ci hiam cih leh, i hanciam hang kilamdang kei. Thu i ngetsak hang kilamdang kei teh. Lungdamna thu na gengen hang kilamdang kei teh. Bang hang? Pasian in leipian ma pekin a sehkholhsa ci ve leh. Lai Siangtho bang man lian. I neu lai ciang mahmah zong pawlkhatte in ah, Pasian sehsa vive a om hi hang ei ci. Pasian a pil ding hong siam leh pil lel ding. Tate khong satsat tottot zong kul se lo. Ci pian nong hi in ah, predestination. Tuma kha khat lai khawng hi in cin ah, zumpi galkap khuan ciang pai tak ciangin ah, "Ciapa, tunai ka laisim tha ngah peuh." "Bang hi a?" ci. "Arminian upna le Calvinism upna." "Eh, zumpi tha ngai ngei lawm. Kiholim zel lo hoih vak ei," ka ci. America ten, a diakdiakin America le Europe gamte mah na khempeuh ah a advance mahmah ahihna tawh kizui in, amau tuma kum 100 lom bang lah hiam pek ah amau a na buaipih khin ahi. Te naute, Lai Siangtho kammal khat lian hih bang i mat tak ciang upna tuamtuam leng thei. Tahan a Wesley, Wesley zato. Kei bang zong inn lamah sangsia ka sep lai in ah, khatvei ka ci naknat mahmah ahih ciang a, zan thum zan li khawng lum ngei ing in ah, Wesley i cih pen John Wesley min tap a, a kihong zato hi in ah, Sia Judah Tan hong tun ma John Wesley pen India missionary ahi, American Baptist Mission ten hong khah hi. John Wesley hong tun tak ciangin ah, tua kim teng amah om sung mah in ah India natna tuamtuam hong om in ah, naupang lu le taw thei lo hon khat a sih kei ciangin ah, aman na sa mahmah. A hih theih bangin a khoi. Te naute, Covid lai-a leitungah mi koi bang si hiam cih leh, i Zopau in cih leh, uisi aksi bang hi. Cik zehuai mahmah. Tua dan phial mah in ah John Wesley in ah, takin ah naupangte gimthuakna a muh tak ciang, aw, hihte peuhmah a sih ma in ah a nungta Pasian thei lecin Pasian thu va genpih. A hua cina gim kei. Tua leh a mission director pa in ah, hih pan ah mission a kikhah a makaipi pan, Wesley, lunghimawh ken, tua zah liang lunghimawh ken, tua zah liang in ah hoi ken. Pasian in gup ngah ding, hotkhiatna a ngah dingah a sehsa ahih leh nang nong tun ma pek in ah Pasian midang sawl khin ding hi. Cih predestination. Sehkholhsa upna nei mawk hi, sehkholhsa upna. Ei sehseh lo hangin Pasian vantung gam tung ding a seh khitsa hi leh, nang i lungdamna thu gen, nang i Pasian thu gen lo hang midang khat sawl thei. Mi ei kei le a lam ngei a suangtum zong kikosak thei ci ve le. Lai Siangtho man ziahziah maw. Te naute, leitungah mi Khristian honkhat in tua upna nei. Ei sungah i om kha hiam tuni? Tomin gen ding, tua Lai Siangtho gen nop in bang hiam cih leh, Jesu in ka mawhna tang ding a si. Keima mawhna tang ding Jesu si in, tua Jesu ka up man hangin ah, ka up manin ka si hangin ka hing kik ding hi ci-a a um mi khempeuh hotkhiatna ngah dingin Pasian in a sehsa hi. Amen. Te naute, hih thu, thu um mi tampi takte in, ahih kei leh thu um lo sungah ei phial zongin ah mi tampi takte in kitelkhial hi. Tua ahih manin hotkhiatna i ngahna, vantung gam i tun theihna in ah, nidanga i zongsatna, numei pasal mawhna ahi zongin, zudawnna ahi zongin, zatepna, khamtheih guihtheih tuamtuam, mi tawh kitawng kilai, zuaukhemna, guktatna, hoih lohna tuamtuam, zongsatna tuamtuamte nusiat manin ah, tu-in ah tuate nusia ta, tuate tawh buai nawn lo in, tu-in ah siangtho sitset in ah, nidangin ah Lai Siangtho sim ngei lo, tun sim. Nidang ah thu ngen ngei lo, tun ngen. Nidang biakinn pai khawng lawp khol lo, tu-in ah lawp kihel. Nidangin ah biakna sungah nuamsa khol lo, tun kinuamsa. Nidangin ah mi tawh biakna piakhawm thei lo, tun piakhawm thei. Nidang ah praise and worship ah nuamsa lo. Worship man ta maw? Man e, lut ni. Hun khat lai om ahi ve. Bible study man nai lo maw? Sau vei tak hi, man ta maw? Lut ni. A bang ding a kikhop sawm ai tam ci. I thangah dan tuamtuam. Tuate in ah pianthakna hi lo. Tuate in ah gupngahna hi lo. Gupngahna hi ci-in ah Jesu keima mawhna tang ding si hi. Leitung mi khempeuh a honkhia dingin ah hong pai Jesu in ah keima mawhna tang dingin a si in ah keima hong honkhia hi. Tua kei hong honkhiapa Jesu ka up manin ah, ka up manin ah kei nuntak tawntungna ngah ka hi hi. A nungta kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi cih thu na um hiam? Amen. Naute, si ngei nawn lo ding tawntung. Jesu in a hih sungah a genna pen nihvei sihna a genna hi. Nihvei sihna hell meilipi sungah lut nawn lo ding, tum nawn lo ding. Leitung ahih leh Pasian in ah Adam le Eve tungtawn a a gen thu ahih leh ei leitung mite tungah hong tung ding hi. Ahi zong tua Jesu a um mi khempeuh i si hangin i kha hi leh nungta tawntung ding hi. Amen. Tua pen pawlkhat ten, oh, Tua hotkhiatna i ngah ding, vantung gam tun ding bel i sih ciang kithei pan lo ding ci leuleu. Martha i a nih veina tawh kibang hi. Jesu in mai-ah kei hong um mi khempeuh ci. Tuni-in i up leh, Jesu i up leh nungta tawntung ding. Jesu i up leh nungta tawntung ding hi. I sih tak ciangah kithei pan ding hi lo. Thu um mi tampi takte in ah, tua siapan, ahih kei leh tua siamah nun, tua sianun, ahih kei leh tua nu tua pan a gengen. Nuntak tawntungna i cih pen i sih ciang kithei pan mah lo ding maw? Martha dana upna nih a nei hi leuleu. Upna nih a nei hi leuleu. Tua ciang upna khat a lemdan en toto nin maw? Upna tampi tak om, khat bek om kei. Bang upna om lai hiam cih leh, cina na in ah damna ngah. Te naute, Jesu in ah hong damsak hi. Jesu damsak thei. Ahih kei leh lamet lopi-a i lunghimawh mahmah, i cih nading i theih loh pen Jesu i upna tawh na hong sempih kik. Na lamdang ei nuntakna hong tung ngiat. Ei thungetna hang ahih kei leh midang teng thungetsakna hang ahi zongin ah, pawlpi mi teng thungetsakna hang ahi zong, sia khat peuh in thungetsakna hang ahi zong, na lamdang i nuntakna hong tung ngiat in ah, i lungsim bang pen suakta kei, i vanzang kei. Nidanga i lungkham den pen tun lungkham nawn lo. I vanzang kei, ci bang dam kei. Tua pen pianthakna hi lo. Pianthakna hi lo zel. Gupngahna hi lo zel. Lai Siangtho gen gupngahna, Lai Siangtho gen pianthakna i cihna, Jesu keima mawhna tang dingin hong si in. Tua Jesu gen bang mah bangin ah, Jesu ka up man hangin ah, ka up manin kei nungta tawntung ding, hing kik ding, tho kik ding ci-a i upna hi. Tua in ah upna laigil, upna man taktak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nam li nam nga bang om lai in cin, thu um mi tektek i upna tuam tuam om ahi. Tua hi cianga ni tawp ni ciang maw, up mawh lo pipi pawlkhat hell khuk lut ding ahi. Up mawh lo pipi pen gup ngah ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho gen gupkhiatna laigil i cihna te naute, tua Jesu i nei hiam? Jesu in nangma mawhna tang ding, keima mawhna tang ding. Tun tak ciangin a tun a TV khawng, social media khawng i en kha, America bang diakdiak ah Pasian thugen minthang, Pasian thugen minthang, Pasian thugen siam mi tampi takte in ah lungdamna thu a gen uh pen lungdamna thu laigil hi lo mawk hi. Lauhuai mahmah. Sawltak Paul in zong ko hi kong hi lungdamna cih sim lo, lungdamna thu dang hong gente pen ngaih in zong na nei kei un, na awlmawh kei un a ci. Lauhuai mahmah. Tua pen pawlkhatte piangthak cih kikhelna om lo mawk hi ve. Kikhelna om lo. Bang hang? Ama pianthakna in ah Jesu ka mawhna tang ding na si. Tua Jesu in ah kei hong gumkhia hi. Upna hi lo maw? Upna dang na hi maw? Upna dang hi maw? Jesu in sem thei hi. Jesu i neih leh na lamdang piang thei, Jesu i neih leh Jesu in hong hausak ding, Jesu damsak ding hi, Jesu in i vaitang hong puaksak ding hi. Tuni na lunggimnate Jesu kiang zuan in, Jesu kisuan in. A van zang nuam teng diang ziahziah. I van zong zang pah kha ding. Ahi zongin hell khuk tung ding hi vanglak hi. Bang hang? A mawhna hangin Jesu si in. Ka mawhna hang Jesu si in. Tua Jesu ka up manin kei ka si hangin nungta ding cih upna, Jesu a gen upna. Tua upna sang lo mawk. Tua upna man na nei lo mawk. Lauhuai mahmah. Tua man tun tak ciangin piangthak mi tampi tak a nuntakna kikhelna om lo. Kikhelna om lo. Jesu a nei, Jesu a um khat pen kikhelna. Thakhat a tampi tak kikhel zong om inteh. Damdam a kikhel zong om inteh. Kikhelna, a nuntakna kikhelna om hamtang ding hi. Om hamtang ding hi. Tuni-in Nu Bawi Ing nusiatna hangin i dah a, Upa Joseph Paute innkuan Topa in hehnemna bucing hong pia hen. Tena i gen mah bangin a nusiat a pasal a ding thu ngetsak ni. A tate ding thu ngetsak ni. A tute thu ngetsak ni. Nu Bawi, U Bawi tunna Topa kiangah a innkuan kim un a tun kim ciat nadingin thu ngetsak ni. Tua mah bangin tuni a dahkap innkuante hehnem dingah hong pai thu-um mi a kuamah peuhmah in i lungngaih khop dingin ahi. Martha bangin, Martha bangin upna nam nih, nam thum, nam li, nam nga a nei Khristiante i hi mawk i hih manin nang le kei upna laigelh, Jesu gen upna mah ahi hiam? Kisittel ding hiam? Te naute, kisittel ding hiam? Jesu in bang na gen hiam cih, tua ni ciangin mi tampi takte in, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlin, nangma min tawh na lamdangte bawlin, nangma min tawh cinate damsakin, nangma min tawh ci ding uh hi ci maw? Ahi zongin keimah in note kong thei ngei kei hi. Siatna a bawl mite ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi ci mawk hi. Tua ahih manin Jesu gen hotkhiatna upna laigelh in Pasian Tapa Jesu keima mawhna tang dingin si in, amah hong kamciamna om mah bangin ama sepnate ka up manin nuntak tawntungna ngah ding. Upna hi uh te naute. Tua mah bangin khat le nih ka lungsim ah hong phawk, hong suak pak hi. Pasian in gen ding ka samsa hi. Khristiante sung upna bang om lai hiam cih, Jesu min tawh tui kiphumna hangin gupna ngah ding cih upna om mawk hi. Lai Siangtho tan om lo hi. Nekkhawm nekna hangin gupna ngah ding cih om ta leuleu. Gamtat pha Gamtat hoih i gamtat kei takin, gamtat pha om lo upna in a si hi ci ven ci leuleu. Tua dan upna pawlkhat om leuleu. Hih Jesu gen upna laigil lian tung lo mawk hi Khristian tampi tak. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in a lauhuai mahmah hih gupkhiatna ngahna Jesu bek ahihna, Jesu sepnate, Jesu nasepna in ah Pa Pasian in geelna ahih mah bangin, tua Jesu ka Honpa hi, ka Topa hi ci-in sangin na up leh hotkhiatna ngah hi teh. Tua Jesu na up leh na nuntakna kikhel hamtang ding. Na innkuan sungah kikhelna hong om ding hi. Nang mimal mahmah zong kikhel ding hi. Na kampau kikhel ding a, na gamtat kikhel ding a, na nasep dan zong kikhel, na lungsim puakzia zong kikhel ding a. Te naute, bang hang? Jesu i neih ciang Jesu pen i sungah om hi mawk. Sawltak Paul in ah nidang in ah, nidang in ah, ei lo, Jesu ka neih a kipanin ah hih ka sungah Jesu hong om hi ta. Jesu a kampau, Jesu a nungta hi ta hi. Tua hi ciangin nidang a i pau tawh hong kibang nawn lo. Bang hiam cih leh Jesu a paupau hi ta. I sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh, Kha Siangtho hong teng ta ciang, tua Kha Siangtho in ah nidang a i kammal hoih lo, i paupaute pen kiuaisa. Tua ciang kammal siangtho hong suakkhia ding hi ta. Nidang a i gitlohnate pen lungduaina tawh, itna tawh, Kha Siangtho in na hong sem ding hi ta, Jesu na hong sem ding hi ta. Tua ahih manin Jesu a nei khat, Jesu a um khat pen a nuntakna kikhelna om loh phamawh hi. Tua ahih manin tuhun mi piangthak ing a ci tampi tak pen kikhelna om lo mawk, kilamdang khol lo mawk hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in ah Jesu ka nei takpi hiam? Kisittel ding hiam? Kisittel ding hiam? Leitung khunte ngaihsut tak ciangin ah lungkhamhuai mahmah in ah, tuni-ah solar tawh kisai leitungah a piang ngei lo mah tawh, meithak a dang mit ding cih khawng, leitung pongman a hong pai lo. Koikoi a tabau ah beidan om, gal, gal ngimnam, gal kidona bekbek. Leitung khuahunte pongman a pai thei nawn lo, pai nawn lo, theihsa hi. Leitung bup in Covid kihta mahmah hang a, Lai Siangtho genkholhna om bangin ah tua sang a sihuai zaw zong paipai lai kha ding, kigen thei lo mah. Tua ahih manin ah mihing i nuntakna ei khut sung om lo. Ei khut sung om lo. Ei khut sung om lo. I theihsa hi in ah, tua kawmkal mah panin ah, aw, kei leitung pen ka khualzinna hi a, khualzin zin in ah inn ciah nawn lo cih bang om lo hi. Khualzin ahih leh ciamtang cih. Tua ahih manin i ciah nading tawntung mun pen, tawntung mun pen koih nilnel cih bang om thei lo hi. Koih nilnel cih bang om thei lo hi. Hindu-te updan a, amau tua um ahih leh amau upna tawh na tung ding. Hihte in ah hih dan um ahih leh amau upna tawh na tung ding. Hihte in ah tua dan um ahih leh tua dan na tung ding cih dan. Tua in ah Hindu biakna a gen nuam i hi masa kei a, Khristian sungah zong sutsut ni ci leng tampi tak om kha ding hi. Ahi zong thuman thutak pen khat bek hi. Jesu bek hi. Tua Jesu pen Lai Siangtho sungah a genkholh mah bangin a hong pai kik ding Jesu hi in ah, kumpite kumpi, tote Topa hi in ah, leitung minam khempeuh Jesu mai-ah thukhenna thuak ding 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 hi. Lai Siangtho gen hi. A beisa Lai Siangtho sungah a kigen thute tangtung in ah, a hong tung lai ding thu a kigenkholte hong tangtung ding hi. Tua hun ciang Jesu a um mite khempeuh Jesu tawh mangkhawm ding a, Jesu upna tawh a kinai mawh lo, upna tawmtawm a neite, Khristian sung mahmah pan zong Jesu tawh mangkhawm lo ding hi. Tunin nang na upna bang hiam? Kei ka upna bang hiam? Kisittel ding hiam? Topa mimal khat ciat i Jesu kammal tawh tha tak guan ta hen. Amen. Thungetna nei ni. Lungdam ung Topa Pasian, tuni tu hun laitakin ah ZCC pawlpi sungah Topa Upa Joseph Pau, sanggamnu a unu Nu Bawi hong nusiatna hangin pawlpi min tawh Topa hehnep biakpiakna le hehnep tutpihna thapiakna khempeuh Topa Pasian nangman hong gualzawhpih na hih manin na tungah lungdam ung. Pa Pasian aw, tunin ka zak uh thu mah bangin Pa Pasian aw, nangmah in na tate hong hopih kimciat inla, leitungah Topa innkuan ka hih mah bangun vantungah zong innkuan hi nuam ka hih manun ka nuntakna uh, ka ngaihsutna uh a kisittel ngiat dingin thupha hong pia ta in. Topa Pasian, tuhun tu laitak mah zong Topa Nu Bawi a pasal ahi zongin ah a tate a tute mah zong Topa amau adingin thu hong ngetsak ngiat hi ung. Pa Pasian, leitungah innkuan ahih mah bangin vantung dongah a nu tawh Pa Pasian nangmah tawh a mangkhawm ngiat dingin ah a hun neih sungun Topa Pasian nangmah hong theih ngiat nading, nangmah hong muh ngiat nading, thuman thutak Jesu Pasian nangmah na hihnate tel ngiat a um ngiat, san theih ngiat nadingin ah hih lai mun panin thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa Pasian, tuni mah zong Topa hehnem a pai na tate a neu pen pan a lian pen dong ka nuntaknate uh kisittel ngiatin thuman thutak ahi Jesu nangmah bek tawh, Jesu bek tawh Pa Pasian kiang tung thei ka hihnate uh tel ngiat a, nasepnate, nong thuaksaknate um ngiat, muang ngiatin, sang thei ngiatin Topa Pasian ka sih uh hangin zong a nungta ngiat ding ka hihnate uh tel ngiat a, hong muang ngiat dingin ah na tate nuntakna a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tuni hun hi ciang tonpih Pasian nangmah na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Tuni mah zong Topa Pasian mailam a ka zat lai ding uh Topa nekna dawnnate a piakhia na tate thupha hong piaksak in. A na a ne na tate ahi zongin a dah a kap a lungleng a khuangai mite adingin zong thahatna, cidamna, lungnop tawldamna hong pia. Hehnepna bukim mah zong Topa ka ngahna uh an le tuite hong hisak ngiat ta in. Nong ompih, nong gualzawhpih hun hangin na tungah lungdam ko in. Jesu min tawh thu ngenin a thak hong ki-ap kik ung sangin Topa le ka Pasian uh. Amen.